Berarti neuboh lam kantong nyoe keudeh nyoe mandum. Keu awak lôn, bah lôn bloe lé lôn. Teuma di Umi Majidah nyoe mantong geupakè entak uroe nyoe. Ya Allah, beuteurimong keu doa lôn, keu hamba Allah droen ka geubantu lôn, ya Allah. Amin, ya Allah. Beutrok geujak haji, ya Allah. Amin, ya Allah. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba rakan-rakan, ka meurumpok lom deungon lôn Bang Sam Seutia Lhèe Limong Aceh. Nyoe uroe nyoe lôn ka troh u tutue paleng panyang di Eropah. Di Eropah. Di Peudada, Kabupaten Bireuen. Cukôp panyang tutue, cukôp panyang. Habéh-habéh tajak. Tanyoe ka lheueh takalon inan na bhot dumpeue na. Jadi uroe nyoe rakan-rakan, tanyoe akan tatelusuri wilayah Peudada. Jadi tatamong u dalam tamita target baru. Jadi bèk tuwoe rakan-rakan, neu-subscribe, neu-like, neu-share, neubagi. Dan bagi rakan-rakan lôn, rakan-rakan lôn, rakan-rakan lôn nyang ingin neuneuk bantu, ya jeuet neuhubungi admin kamoe, kadang-kadang na neuneuk sumbang, ayo. Ayo rakan-rakan, tanyoe tajak laju, bèk lé teulat. Nyoe tutue Peudada, Kabupaten Bireuen paleng panyang, ayo, cekidot. That raya-raya mantong lampôh inoe. Rumoh jareueng-jareueng. Glé dah mayang-mayang mantong. Yah, rakan-rakan, nyoe lôn ka lôn tamong beurati dari kota Peudada keunoe u dalam u tunoe. Geutak asri mantong inoe. Geutak leupie daerah nyoe. Rumoh lôn jareueng-jareueng. Jadi hana tudip kilo ka lôn tamong u dalam nyoe. Ai per uroe walaupun na athé, tameulakèe beumeureumpok target tanyoe. Meuhan hék that nyoe. Hék that ka tamong u dalam nyoe. Oke, rakan-rakan, ka lôn tamong u dalam hana tudip meukilo pih. Kok geuhon ka pokok jih, jiôh lah tamong u dalam. Hana lôn teupeue lom nan gampông jih, eunteuk bakal tatanyong, karena na sidroe target ipat, sidroe ureueng nyang memang ka beurumur, ka tuha. Jadi kondisi lôn rumoh pih agak memang layak tabantu. Jadi jinoe langsong ju tajak tahubungi target. Ayo, cekidot. Nyan, bah rakan-rakan, kondisi rumoh takalon. Hana tateu'oh lom informasi kiban gobnyan, peue keuh na aneuk, peue sidroe, peue kiban. Assalamualaikum. Maaf, Mi, ka mengganggu. Hana mengganggu, ya. Ya. Aku sampai lupa lôn. Ya, keu rakan-rakan, Mi nyoe ka meurumpok nyang pat bak rumoh gobnyan, talangkah keunoe Mi, bak rumoh droeneuh. Karena, rumoh lôn rangkang lôn. Nyoe rumoh lah rakheun, nah. Ban. Keunoe jak ni droe-droe nyoe, Mak. Oh. Ulôn. Oh. Jadi nyoe rumoh droeneuh, Mi? Nyoe. Oh. Ban peugah rumoh rangkang. Hana masalah, pokok jih nyoe pat tinggai lé nyang jeuet tateumpati, ka nyoe? Nyoe. Tinggai sidroe neuh? Sidroe lôn, na aneuk agam lôn saboh ideh masa tambôi. Oh, saboh sagai aneuk agam. Suami droeneuh? Ka teungeut geuh. Ka teungeut. Oi, dalam teungeut. Meuninggai. Oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Masya Allah, ban peugah ka teungeut kan. Salah muphom lôn ban bahasa ureueng tuha awai. Jadi tinggai sidroe aneuk agam sagai saboh. Nyoe. Pat buet aneuk agam droeneuh? Jimeukat kupi, seb breueh seb cupak siuroe meuta tambo. Oh, ya, ya, ya. Hana tinggai inoe? Hana, na, meuta tambo ideh. Berarti maksud jih hana tinggai sajan droeneuh? Hana. Oh. Soe nan aneuk agam droeneuh? Ismuha. Droeneuh? Majidah. Majidah. Jadi, Mi Majidah kan? Nyoe peue nan gampông roh? Lawang. Lawang? Ya. Lawang, Kecamatan Peudada. Ya. Engkeu that jiôh ka luwét-wét bunoe kon, kon luwét-luwét geuh that. Nyoe lôn ngieng keudeh singoh lôn so nyan. Lôn wét, lôn wét, lôn eu glé pih geuh that gét-gét mantong inoe kah. Lampôh luwah-luwah. Bang, paih lôn kalon kondisi saat nyoe na droeneuh inoe, rumoh droeneuh pih lagèe nyoe kan. Maka jih ya lôn tamong awak lôn keunoe. Kegiatan droeneuh hari-hari, hai neumita raseuki meuseujid. Lôn apot ôn paku, lôn peugah laju ngon na beusi cupak. Ôn paku. Epat, epat. Ôn paku. Lam uteuen lôn jak, mana ipajoh silebun. Masya Allah. Sidroe neuh? Sidroe. Oh. Hai, maksud jih kadang. Nyo, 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 ka hai mang tamita raseuki. Asai ka na teucupak breueng keu maten teuan ka jeuet. Siuroe keu siuroe, singoh tamita laén lom. Berarti, selain ôn paku, na meusandaman-sandaman meunan? Nyan keu bak trueng lana dandang maté. Sini keunoe neujak aju mita kalon bak-bak trueng droeneuh. Oke, rekan-rekan. Nyoe gobnyan berarti soe nan bunoe? Majidah. Umi Majidah nyoe na geupula seulaén gak mita ôn paku. Ôn paku nyoe berarti kan hana lam uteuen deh, lam uteuen lôn jak. Ban. Nyoe berarti na geuseumula lagèe capli empat likot mo, na lah bak-bak sapeue bak trueng kan. Untuk memang kebutuhan gobnyan. Seulaén geupajoh untuk kebutuhan gobnyan geumita péng. Ban. Berarti seulaén bak nyoe mi hana? Hana, hana? Laén. Di bak u hana. Bak capli pih lagèe haba nyan kan? Nyang na boh na, nyang memang hak keureuteng-keureuteng ju sang payah taba bak salon. Berarti nyoe untuk masalah pupuk nyoe alami nyang neupula hana neubloe pupuk karena hana ngon, hana ngon tabloe. Karena hana ngon neubloe mah. Oh, lôn tibu-tibu barokan saboh gayong bèk maté. Masya Allah, tapi hana peue-peue. Dit na umu droeneuh Umi kan, mantong teuga neuseumula neumatok lagèe nyoe. Hék memang kan, tapi memang ka keubutuhan tanyoe, ka naseb memang tanyoe harus tausahakan, taikhtiar tiep uroe kah. Berarti mi takalon kondisi rumoh droeneuh jinoe. Bah. Hana peue-peue, neujak aju ngon lôn, hana masalah ya. Bang, mai lôn hi lôn tagai lagèe nyoe. Hi lôn, teuka lôn. Kadang yo neukeulông. Hana tapuna lôn. Putra mang, hana lôn lakèe lôn bak droeneuh, lôn kalon kai. Oke, rekan-rekan, tatamong yue dalam. Ya, miong-miong nampak ya. Berarti nyang keu miong ngon Mi? Nyoe. Nyoe dapu Umi Majidah, pat geumagun rekan-rekan. Ya. Memang layak tabantu. Masya Allah. Cit harus tabantu meunyoe lagèe nyoe rekan-rekan. Nyoe kan? Alhamdulillah. Payah tabantu nyoe lagèe-lagèe nyoe. Walaupun hana le bacut payah na. Ya, ban. Nyoe dapu ka lheueh takalon. Nyoe pat berarti kondisi ruangan tamu beserta kama pat geuéh. Ya, ban rekan-rekan. Siban tapeugah teuma, memang ka lagèe nyoe naseb. Jadi neuéh inoe Mi, na lampu listrik? Ata gob lôn cok. Kon pokok jih na? Ya. Ban pih mantong lampu asa. Oh, iya. Meurokon lam teupot lôn duek panyöt pli. Panyöt pli, ya? Nyoe pat panyöt betang, betang lôn pungut nyoe. Oh, nyan. Tinggai lé nyoe panyöt. Madang nyoe. Hana peue. Ban, pane na ilôn meulang rup ilôn bloe. Nya, rekan-rekan. Nyoe teuingat lôn jameun nyoe, watèe manyak-manyak lôn, teuma di Umi Majidah nyoe mantong geupakè intat uroe nyoe. Teuma keubeutulan na ibantu lé teutangga geuh, ibi lah lampu, walaupun saboh dua. Nya, rekan-rekan. Nyoe bijèh jagong, Mi. Nyoe. Gohlom pula. Ha, rekan-rekan hai, na peureulèe nak mita bijèh jagong, neujak aju keunoe. Ha, hana bak Umi Majidah, na bak ureueng laén. Kok jih inong kok jai mantong, lampôh nyang kosong, glé leu kan. Ya. Cukup asri mantong. Cuman, terkadang nyang keu lagèe nyoe na kehidupan sidroe-droe han sama teumandum kaya Umi. Na nyang gasien, na nyang kaya. Meunyoe geubi kaya mandum, nyoe uteuen mandum hana soe cah pula meubayam kaya. Cuman, pula nak galu na pé woe laju. Hana peue. Ha? Ngon droeneuh mantong. Ngon lôn. Ha, ngon droeneuh mantong kan. Hanjeuet lôn teugon nan jih. Enteuk ka teugon nyoe. Ha. Ha, kai bloe lé jih pih, memang ngon puluh neuk bloe lôn. Nyoe, nyoe untuk neuh ata na agam jiôh. Nyoe ipeugah, ai mak dak sakét nyan teuntayang teuga neuh. Oh, payah cit na nyoe. Jinoe ka payah geujak. Jinoe hana dak teutap-teutap ureueng lé, lagèe barokon kan pat-pat, ka canggih ka nyoe mi. Meunyoe dak teutap ureueng. Han tueng telepon teubak han jeuet lôn. Ka teuh glé jih, hana teumé teutap deungon na HP lagèe nyoe. Meunyoe ka peuduek lagèe nyan, jeuet. Bangkai meusu neuteugon ju ka. Meunyoe lôn cari han jeuet lôn, rot keudè u Meulaboh. Ya, beutôi, beutôi. Gata tahu lôn memang kan. Maka jih, alhamdulillah, geugrak langkah lé po uroe nyoe. Ka troh lôn bak droeneuh Umi Majidah. Deungon kondisi nyang lagèe nyoe, berarti pat neuéh. Pokok jih droeneuh saba beurayeuk, seumangat udeb beuna sabe-sabe, taék teuyue ibadat bèk tinggai ka nyoe, Mi. Nyoe. Han, jadi kamoe bèk peunasaran droeneuh dari toko Setia 35 nyang na di Matang. Ha, kan? Jadi na empat oleh-oleh bacut dari kamoe. Ho, Ajudan. Ya, pat neuteurimong. Ya, pat neuteurimong beuh. Ya Allah, muslimin muslimat wal mu'minina wal mu'minat, ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, beuteurimong keu doa lôn, hamba Allah droen ka geubantu lôn, ya Allah. Amin, ya Allah. Beutrok geujak haji, ya Allah. Amin, ya Allah. Ya Allah. Neuteurimong mi beuh, beujeuet keu seudeukah bagi kamoe. Lôn noe bak lôn saboh krong. Di noe bak droeneuh saboh krong bak lôn. Bèk neukalon jumlah jih mi, tapi neukalon peue jih, neukalon niet kamoe mantong. Dan kamoe kon niet untuk meupamer-pamer. Tapi kamoe memang meuyak bantu ureueng-ureueng nyang lagèe droeneuh, aneuk-aneuk yatim, ho nyang geubi langkah lé po, seumantong kamoe mampu. Ya. Nyoe awai tamong lôn lam syeuruga ngon droen Bapak 500 thon barô tamong lôn, barô tamong droen tang sesa hareuta droen ilèe. Nan bantu ureueng gasien, nan bantu fakir miskin. Nyang pat na bacut teuk, ha, keu droeneuh. Alhamdulillah, ya Allah, Tuhanku, panyang umur, ya Allah. Amin. Selamat iman, ya Allah. Amin. That weueh lôn, lôn kalon. Jadi, kan lôn, thon nyang jak mandum, lôn peudak mantong ngon eu siblah sapu. Ya, ya, ya. Man lagèe ék bloe ola nyoe, lôn hana teuh. Jadi, harôh tateurimong cit kondisi lagèe nyoe, tasyukuri ka nyoe mi. Memang sajan jih han ék lôn duek sabab keudè. Ya, han mungkin tanyoe taduek sajan aneuk tapi, tapi ya. Tanyoe pi kadang-kadang peureulèe. Na, tilong dong 7 buleuen. Ya. Berarti aneuk agam lagèe haba bunoe sidroe sagai. Ha, ka lheueh kawén? Ka, ka meuninggai peurumoh. Masya Allah. Na tinggai dua boh. Oh, jadi cucoe hana bak droeneuh, dipuwoe keudeh? Ha, dipuwoe keudeh bak mak jih, hai tem woe peugah, enggak mau tidur sama mami. Lawang rumahnya jelek kali peugah. Yang bagus rumah nenek i Kualu. Ya. Meunyoe na iwoe ya, ka iwoe, meunyoe dang hai tem laboh aki. Gak, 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 Mi. Nyang keu lagèe nyan mi kon, kamoe meulakèe idin ilèe. Bèk lé neuklik ueh lôn-lôn. Baik kan? Pokok jih, lagèe nyan lah. Kamoe pih neumeulakèe beuseuhat tuboh sabe-sabe, banmandum nyoe beu ék meujak bak syedara-syedara laén, walaupun ala kada. Uma mi, ueh lôn that-that. Neucok. Bacut teuk. Rumoh lôn bi ikam bèk. Bèk neubi rangkang-rangkang. Doa. Insya Allah, hana meulakèe. Gede, gede tapeudong. Ha, insya Allah, meunyoe geubi langkah lé po, pasti tapeunuhi. Insya Allah, ha. Jeuet meunan mi, kamoe pih ingin meujak ho laén lom bak syedara-syedara tanyoe nyoe takeulileng ho nyang mungken nyoe kon hinoe mantong mi. Mungken kamoe Aceh Utara, eunteuk kadang-kadang kudeh u Pidie, ban pat-pat nyang mungken na ureueng nyang jeuet tabantu. Ka nyoe mi. Jadi lôn lakèe idin kamoe lé. Ban neupeumeu'ah. Desya lôn. Tapi kadang-kadang bibit ikhlas. Ikhlas, alhamdulillah. Amin. Assalamualaikum. Oke, rekan-rekan. Jadi, bak Umi Majidah saat nyoe ka lheueh tatamong, nyang keuh ka lheueh takalon mandum kondisi gobnyan memang geuduek bak lampôh gob, Na lah gubuk geubiôk, adak na aneuk agam geusidroe, berarti hana tinggai sapat. Nyan ka meuninggai peurumoh jih. Neubeuleungkot? Neujaga-jaga gobnyan lihat. Hai sapat toe, droeneuh paleng toe nyoe kah? Dua lôn singoh gobnyan tu. Enggak. Terima kasih, Mi, boh. Assalamualaikum. Ya, rekan-rekan, nyoe jinoe takalon putra yang memang hari-hari jak mita lé gobnyan lagée geupeugah saat nyoe gulée, ipat memang kebetulan ban geupuwoe saat nyoe gulée nyan. Teungoh geuikat-ikat. Nyoe ya kheun ôn paku, Mi? Nyoe. Berarti kreueh nyoe paku. Ka lumayan, Mi. 2000 saboh. Bèk weueh lôn that. 2000? Mah hana teumeunan hana péng tu. Ka beutôi. Dua. Wah. Ada teusek lidah lôn. Nyoe ka lheueh neupeumeukleh nyoe. Kon, gohlom lé ikat nyoe. Gohlom. Umpamanya. Nyoe, nyoe. Nyang pat nyang kali lé ikat. Oh, bebe nyoe. Nyoe. Padum nyoe, nyoe bayam? 1000 saboh. 1000? Alhamdulillah, puasa nyang ka u likot sampoe lheueh uroe raya, meuhai bloe bayam. Berarti ôn bayam ata neupula nyoe, ata neupeutia lam uteuen. Nyoe boh piek ata. Ata lôn pula cit, hana lôn peutawoe, hai lôn tawoe. Lôn peueung bak tanoh. Menurut nyan lagée apa bunoe hana pupuk, oh? Hana pupuk, nyoe boh. Nuga bapak nyan. Kon pi panyang jih, jih mamé that. Meuseu mandum nyoe padum nyoe kira-kira na péng? Nyoe, teuga that na péng lôn 30 ribée. 30 neujok RBT 15. 15. Tinggai droeneuh 15. Meujan nol. Berarti neuboh lam kantong nyoe keudeh nyoe mandum. Keu awak lôn, bah lôn bloe lé lôn. Na kantong? Na. Ci ajudan, ajudan. Ci eu na kantong lam moto meusaboh? Na, na, na. Oh, nyoe na, nyoe na, mi neucok ju hana peue. Ya, rekan-rekan, uroe nyoe ka na gulé, segar-segar that, pantang. Hai, jareueng that-that tateumé nyoe bak pasai, ka 60 goi, balek-balek lé ureueng. Ya kan? Nyoe mantong, mantong segar that. Nyoe ciban mi? Hana tapuna. Putra hana tapuna? Ai, ada dia ke pupuk, ilôn hana pupuk dikit. Oh, geupeugah lé gobnyan hana pupuk lom. Berarti nyoe memang steril that. Uma kameramen, makan besar kita hari ini. Bayam tanpa pupuk. Man lagée nyoe timoh kan subur that nyoe. Bah lôn boh mi, hana pu. Ni duek ju mantong. Ilôn awak meukat gulé awai nyoe bak pajak. Berarti uroe nyoe karena lôn galak, lôn hana geuboh pupuk dan kôb jai, han mungken nyoe 30 ribée. Hah? Memang ka keuh. Uroe nyoe lôn bayeue. Nyoe pat yum gulé droeneuh mi. Nyan ban. Alhamdulillah. Nyoe gulé keu lôn péng droeneuh mi. Nyoe, nyoe keu droeneuh, kameramen nyoe pane na dabi. Dua ngon ajudan lôn pat. Hah? Kameramen hana raba roi lom. Aneuk-aneuk dara lôn. Ka jeuet mi boh? Lakée din. Assalamualaikum. Aduh, rekan-rekan. Ka payah dah gulam. Oh, panen besar uroe nyoe. Nah. Tak apa. Assalamualaikum.